Yeah, so my country people, I greet you now. I beg, if you never subscribe to our channel, don't forget to press that subscribe button and turn on that notification button. Arsenal 0 and Aston Villa 2. We get Oga Osman, wey be ogbonge person and ogbonge Arsenal fan, make come tell us about how you see this game. Oga Osman, na how you see your team performance? Because as e be like this, with this loss, na im be home and away wey Arsenal chop am for Aston Villa and Unai Emery hand. How you see your team performance today? Our performance today dey very, very, very poor. Ranging from first half, because where we get am wrong from the first half be say we dey get all these chances, we fail to score. You understand now? We dey get chances, we fail to score. So at the end of the day, chance no come dey come. Because when we come back from second half, we barely create good chance sef, if you watch the match. So you go see say our chances wey we get na for the first half and we throw away everything. You understand? Then second half, we no come dey get all these chances again. Then the worst thing wey come happen be say the coach come do substitution wey be say e no come favour am for the game. So for me, today na very bad game because you see the way Arsenal dey play. Normally, team wey be say e wan win league, one of the people wey you and dem dey drag position don already lose. You go do everything make you win, and after all, you dey home, you get all the support from the fans to win game. So for me, Arsenal today na bad game na everybody get. In fact, almost all the players get bad game. Plus the coach again sef come use him hand take scatter the match. So na wetin I just think. So for me, I no really dey happy with the way the team play today because as a person, as a team wey wan win league, na advantage wey you suppose take na be this one today, and e come be your home again. So, but Arsenal fuck up. We no perform well today, and the result now we don see. So as a result of all these chances wey we get, then we miss. So what I think that. So make I ask you now, Oga Osman, straight now. The title race for Arsenal, e don cast or e never cast? For me, e don cast because if you see now, Arsenal don already fuck up, Liverpool don already fuck up, and Man City, wey be say na dem be the strongest side, na dem na im dey on top. And again, if you check the remaining fixtures wey dey, you go see say na only Man City na im no get too much matches. That's too much big matches. Na only Tottenham na dem get to play. And after Tottenham, I believe say no any other match again wey you go say they wan go drop point. You understand? So for me, it's over. It's over because we still get other big matches to play. We no even beat our chest say we wan go carry all the points. You understand? We're about 9 points, three big, big matches, and most of those matches na away na we dey. Na only Chelsea na we dey home. Many two na away. So for me, it's over. And next season now we go just dey plan. Then we go face Champions League. If God help us, say we go Allianz Arena, go get good result. Then we face only Champions League. So na wetin I just think be that. So for me, Arsenal fuck up. From where me I say the match don already finish. Now when they bring Bailey, because na Bailey na win this match today for Aston Villa. When they bring Bailey, you see say Zinchenko no dey game. Im dey do mistakes, and you see am say na person wey be say dey offensive. You no go fit mark Bailey. Wetin I think say he suppose do as a coach na to bring person wey go come mark Bailey. Na from where he fail to change person wey go mark Bailey, na from there he get am wrong. Then he come still use him hand further remove Odegaard again, and Gabriel Jesus wey be say na dem dey for that front, dey mark, you know, dey do all the necessary work to reduce the pressure on Arsenal defense. Come comot there. Na there the team just scatter. You understand? For me, no any reasonable coach go get Zinchenko for three. They go bring Bailey, wey dey as good as him dey, say make he come play. You go leave Zinchenko for there. You go bring person wey go come mark am. You know what I tell you? So na so e just be. So he just fuck up. In calculation today, e no be am, no be am. But na so game be, sha. Sometimes you get am right, sometimes you get am wrong. But for me, today no be the day wey Arsenal suppose get am wrong, because na the day wey be say we need to take advantage of to win league. If at all you wan win league, na wetin Man City no dey do be this. When you fuck up and they wan win league, that day wey you fuck up, so they no go fuck up. They go take all the points, take pass you. And na wetin they don do. Yesterday they play, they win. Today now, two of us don fuck up. We don give them the league already. Nobody go tell me say Man City no go carry the league. If they no carry the league, na miracle. Na e just be. So na wetin I just think. Wetin I just think for the match today. So you think say, because you know tell for this 2024, this na the first loss wey Arsenal dey lose. You no think say this one na just one bad day for Arsenal? You no think say the team go fit, you as an Arsenal fan, you think say this team go fit bounce back after this performance for the Premier League? For me, I think say Arsenal today na one of the bad day. But the way the bad day take come, we get reason to say na Arteta na use him hand take spoil the game. We know say yes, the players dem fail to take their chances when they get am for first half. You don't understand? But you as a coach, na all these things now you need to talk to them about as you go first half. You understand? Now you need to address all these things. Say we get chances, we miss am. So like that, like that, like that, you go know what to do. But you fail to do that one. Then when they come bring Bailey, you still fail to bring person who come keep Bailey off. You understand now? So for me, even if na today, even today na bad game for Arsenal, I just believe say Arteta follow contribute to the bad day for Arsenal. So na wetin I just think be that. So him, even if you go sit down and if you think am well, you go see say him follow fuck up for this loss wey Arsenal get. Normally, I dey expect say no matter what, we no go get loss. You understand now? But I surprise say within few minutes, within 4 minutes, they don score us two goals. What can you say? So if you check am well, you go see say na him fuck up. And you see na that Bailey, na him spoil the game for Arsenal. You understand now? So him miscalculate, and at the end of the day, he don see say he don lose the game. So I think he should learn from this one, so that when next you know what to do. For me, I'm part of it, but I don't believe say Arsenal go still dey that top four, but certainly not for the league again. We don follow them reach the end, but we no go fit carry am again. So na what I just think. So Arsenal next game na against Bayern Munich, UEFA Champions League midweek. How you dey see that game as Arsenal fan, and wetin you dey predict for that game? For me, the way we play today, I believe say we no go play am like that for Champions League. So, and preparation for Champions League is always different. You dey understand? So for me, I still believe say Arsenal, no matter how hard e go dey for Allianz Arena, na we go still qualify. That's my belief. But no one can tell. But if the way we play today and some of these mistakes wey we do today, we no learn from am, then we can't beat our chest and say we are going to qualify there. But if Arsenal come out, we get a very good game. Na Arsenal, I think say go qualify. But we have to avoid some of those mistakes wey we do today. First, if you get your chance, take am. Then secondly, when we wan do sub, make we know the kind sub wey we dey do to avoid all these mistakes. So na what I just think for the whole thing. So wetin be your score prediction? Let's say 1-0 for Arsenal. 1-0 for Arsenal. Or 0-0 to penalty. Now, Oga Usman, thank you for your